Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-27 dalam mengupas hadis-hadis hukum yang disusun oleh Imam Ibnul Mulaqin, di mana hadis-hadis yang kita jumpai di dalam kitab ini adalah hadis-hadis yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Maka ia adalah hadis-hadis yang sahih, tapi tentunya bilangan hadis-hadis yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim tidak terlalu banyak. Artinya tidak terlalu banyak sehingga banyak sekali perincian hukum hakam tidak kita jumpai di dalam apa yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Sehingga ketika kita mengkaji kitab ini berarti kita akan fokus kepada perkara-perkara di dalam kitab ini di mana ia diambil dari hadis-hadis yang disepakati periwayatannya oleh mereka berdua. Masih menceritakan tentang hadis-hadis yang mensifatkan solat yang dipelajari oleh para sahabat daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang kita akan pelajari adalah hadis yang ke-94 dan 95. Hadis yang ke-94 dan hadis yang ke-95. Hadis yang ke-94, hadis yang pertama, ia diriwayatkan daripada sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Ibnu Mas'ud atau nama dia adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Di antara sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang masuk Islam pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tengah memulakan seruan dakwah di Mekah. Meskipun pada ketika itu Abdullah bin Mas'ud masih remaja. Ketika Abdullah bin Mas'ud masuk Islam, beliau masih remaja, beliau masih bekerja sebagai seorang penggembala ternak milik orang-orang kaya di Mekah. Pada ketika itulah dia berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Suatu hari ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tengah berjalan bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memperlihatkan sesuatu mukjizat kepada Abdullah bin Mas'ud. Lalu kemudian Abdullah bin Mas'ud masuk Islam. Dia di antara sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang hafal banyak surah-surah dari Al-Quran terus dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Banyak menghafal surah-surah dari Al-Quran terus dari mulut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa maksudnya? Maksudnya adalah ramai sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang belajar Al-Quran dari sahabat yang lain. Artinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan beberapa orang sahabat, dan para sahabat inilah yang ditugaskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mengajarkan Al-Quran kepada banyak para sahabat yang lain. Di antara orang yang diajarkan Al-Quran terus oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan ditugaskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk mengajarkan Al-Quran kepada orang lain adalah
Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan dia pun di antara sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kerana Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan Al-Quran terus dari Rasulullah dan banyak meriwayatkan hadis dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an dilantik menjadi khalifah, Abdullah bin Mas'ud ditugaskan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an untuk mengajarkan Al-Quran dan untuk mengajarkan agama kepada penduduk Irak ketika umat Islam menguasai kota Irak. Inilah Abdullah bin Mas'ud. Sehingga banyak riwayat-riwayat hadis yang disampaikan oleh Ibnu Mas'ud dan juga pandangan-pandangan Abdullah bin Mas'ud diriwayatkan oleh ulama Irak. Sehingga dikenal di dalam sejarah Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala adalah salah seorang tokoh ulama yang mewariskan ilmu kefahaman dari Abdullah bin Mas'ud. Dalam riwayat ini, An Ibnu Mas'ud daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an beliau berkata, "Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan aku tasyahud. Jika kita tengok di dalam riwayat ini dan kebanyakan riwayat yang lain digunakan perkataan tasyahud. Berarti apa yang kita akan kupas pada pembahasan pertama adalah berkaitan dengan apa yang dinamakan ataupun disebutkan oleh Abdullah bin Mas'ud dengan nama at-tasyahud. Tasyahud. Tasyahud. Dan perkataan tasyahud, akar perkataannya adalah perkataan syahidah atau syahadah. Karena di dalam tasyahud, kita disuruh untuk mengucap dua kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Atau abduhu wa rasuluh. Atau wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ia dinamakan tasyahud kerana di dalamnya ada dua kalimat syahadah. Ia dinamakan tasyahud kerana padanya ada dua kalimat syahadah. Dan tasyahud terdiri dari beberapa doa. Tasyahud terdiri dari beberapa doa. Kalau kita tulis di sini.
Tasyahud terdiri dari beberapa doa atau zikir. Bahagian yang pertama adalah tahiyyat. Bahagian yang pertama adalah tahiyyat. Ini kenapa dalam masyarakat kita ia lebih kita kenal dengan nama tahiyyat. Karena ia adalah komponen ataupun bahagian yang pertama dari tasyahud. At-tahiyyat. Yang kedua adalah salam ke atas Nabi dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Salam ke atas Nabi. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Itu bahagian yang kedua dari tasyahud. Salam ke atas Nabi dan ke atas ibadillahi salihin. Dan yang ketiga adalah dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Dua kalimah syahadah. Ini yang dinamakan sebagai at-tasyahud. Terdiri dari tiga perkara. Yang pertama tahiyat. Yang kedua adalah ucapan salam. Dan salamnya, jika kita perincikan, ada salam ke atas Nabi dan salam ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Kemudian yang kedua adalah membaca dua kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Okey. Bacaan tahiyat banyak riwayatnya. Bacaan salam pun ada beberapa riwayatnya. Bacaan dua kalimat syahadah pun ada beberapa riwayatnya. Maknanya Nabi SAW mengajarkan kepada para sahabatnya beberapa variasi bacaan. Ada yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud. Ini yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Ada yang dikenal sebagai tasyahud Abdullah bin Abbas. Tasyahud Abdullah bin Abbas ini yang biasa kita baca di sini. Artinya tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Perkataan at-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah itu lafaz tahiyat ataupun lafaz tasyahud yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Dan ada juga tasyahud yang diriwayatkan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an. Ada juga tasyahud yang diriwayatkan daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhum. Maknanya ada banyak pilihan bacaan tasyahud. Semua riwayat itu datang dari Nabi, diajarkan oleh Nabi SAW kepada para sahabatnya. Yang menjadi perbezaan di antara para ulama adalah mana satu yang mereka pilih dan mana satu yang mereka kira paling cantik atau paling utama.
Mana satu yang mereka pilih, mana satu yang mereka anggap paling cantik, paling utama. Jadi kita sebutkan Abdullah bin Mas'ud duduk di Irak. Maka bagi masyarakat Irak seperti Imam Abu Hanifah, ini yang biasa menjadi pilihan mereka. Sebab itu yang ada dalam salah sila periwayatan mereka, itu yang menjadi sanad ilmu mereka. Imam Asy-Syafi'i pula, dia lebih memilih apa yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas. Maksud lebih memilih adalah dia lebih memilih untuk membacanya dan mengajarkan kepada murid-muridnya, meskipun semua riwayat yang lain juga beliau ajarkan, juga beliau riwayatkan di dalam kitabnya, tetapi dia menganggap bahwa yang paling afdal adalah apa yang diriwayatkan dari sahabat Nabi SAW Abdullah bin Abbas. Itu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Salah satu alasan utamanya adalah karena pada riwayat Abdullah bin Abbas ada tambahan perkataan al-mubarakat, yang pada kebanyakan riwayat sahabat yang lain tiada perkataan itu. Al-mubarakat. Oke. Kita tengok balik. Dari Abdullah bin Mas'ud qal, "Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasyahhud." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan aku bacaan tasyahud. Kita dah tahu apa yang dinamakan sebagai tasyahud. Kemudian Abdullah bin Mas'ud mengatakan, "Kafi baina kaffaihi." Perkataan ini jika kita terjemahkan kata per kata, kafi bermaksud pergelangan tanganku, kafi, kaf artinya bagian tangan yang kita gunakan untuk menggenggam, kaf. Baina kaffaihi, berada di antara kedua pergelangan tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini satu ungkapan yang bermaksud aku duduk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat hampir dengan Rasulullah. Ada beberapa ungkapan di dalam hadis yang kita fahami dengan makna yang sama. Seperti hadis Jibril yang kita kenal sebagai hadis Jibril. Umar bin Khattab radhiyallahu an menceritakan tentang Jibril yang datang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat itu disebutkan lutut dia bertemu dengan lutut Nabi. Lutut dia bertemu dengan lutut Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu pun ungkapan yang sama menunjukkan bahwa dia duduk sangat hampir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan kedua-duanya berdiri, lutut beradu dengan lutut, tapi keduanya duduk dalam keadaan dekat, dalam keadaan hampir. Demikian juga, kafi baina kaffaihi. Tanganku berada di antara kedua tangannya. Menunjukkan keadaan yang dia sangat hampir dan dekat dengan Rasulullah. Masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepadanya bacaan tasyahud ini. Kafi baina kaffaihi, tanganku di antara kedua tangan beliau, maksudnya aku duduk dengan sangat hampir dengan Rasulullah semasa Nabi mengajarkan kepadaku tasyahud. Artinya, ia diajarkan oleh Nabi SAW bukan masa sholat. Ia diajarkan di luar sholat. Mustahil ia diajarkan pada masa sholat. Dia duduk berhadapan, sedang dalam sholat, mesti menghadap ke arah kiblat. Kemudian, kama yu'allimuni surata minal Qur'an. Sebagaimana beliau biasa mengajarkan aku satu surah dari Al-Quran. Sebagaimana dia mengajarkanku surah dari Al-Quran. Ini yang tadi kita sebutkan, Abdullah bin Mas'ud di antara sahabat Nabi yang semua Al-Quran yang dia pelajari terus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu berbeza dengan banyak sahabat Nabi yang lain, khususnya yang duduk jauh di luar Madinah. Kebanyakan dari mereka boleh belajar Al-Quran
hafal Al-Quran tidak dari Rasulullah, tapi dari sahabat-sahabat lain. Eh, Misalnya kita pernah mendengar kisah tentang Amr bin Salamah radhiyallahu an, seorang kanak-kanak pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak hafal surah-surah Al-Qur'an. Dia masih kanak-kanak dan hafal beberapa surah-surah dari Al-Qur'an ataupun banyak surah-surah dari Al-Qur'an karena dia selalu dengar sahabat Nabi yang datang ke kampungnya membacakan Al-Qur'an. Artinya, sahabat tersebut hafal Al-Quran bukan dari Rasulullah. Meskipun dia pernah berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi dia hafal surah-surah Al-Quran dari sahabat yang lain. Abdullah bin Mas'ud mengatakan, Rasulullah ajarkan aku tasyahud sebagaimana dia mengajarkan kepadaku surah dari Al-Quran. Surah dari Al-Quran aku pelajari terus dari Rasulullah. Bacaan tasyahud juga aku pelajari terus dari Rasulullah. Kebanyakan sahabat yang lain mempelajari tasyahud dari sahabat yang lain. Sahabat ditugaskan oleh Rasulullah untuk menyampaikan ilmu kepada para sahabat yang lain. Sedangkan ilmu ini dipelajari oleh Abdullah bin Mas'ud terus dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oke. Kemudian yang kedua, ketika Abdullah bin Mas'ud mengatakan, sebagaimana Rasulullah mengajarkan aku surah dari Al-Quran, ia boleh bermaksud juga bahwa sebagaimana Rasulullah SAW dalam mengajarkan Al-Quran, Rasulullah akan membacakan dan memperdengarkannya kepada Abdullah bin Mas'ud. Kemudian Rasulullah akan meminta Abdullah bin Mas'ud untuk membaca balik kepada Rasulullah. Itu kebanyakan ataupun kebiasaan cara membaca Al-Quran pada Rasulullah SAW. Rasulullah baca kepada sahabat, lalu sahabat membaca balik kepada Rasulullah SAW. Ini yang disebutkan oleh Imam As-Suyuti di dalam kitab Al-Itqan menjadi cara talaqi Al-Quran. Guru membacakan Al-Quran kepada muridnya, sehingga murid boleh tahu macam mana membaca yang betul, baru kemudian murid mengulang bacaan tersebut dan didengar oleh guru. Itu yang dinamakan sebagai talaqi Al-Quran. Dan Abdullah bin Mas'ud mempelajari tasyahud, beliau katakan, sama seperti Rasulullah SAW mengajarkan kepadaku surah dari Al-Quran. Rasulullah baca, Abdullah bin Mas'ud dengar. Abdullah bin Mas'ud ulang bacaan tersebut, Rasulullah SAW mendengarkannya. Yang ketiga, ia juga boleh bermaksud sebagaimana Rasulullah SAW mengajarkan bahwa Al-Quran boleh dibaca dengan beberapa cara bacaan. Al-Quran boleh dibaca dengan beberapa cara bacaan. Demikian juga doa tasyahud. Ada beberapa riwayat yang berbeza. Al-Quran ada beberapa qiraat, ada beberapa cara bacaan yang berbeza. Demikian juga tasyahud ada beberapa variasi bacaan tasyahud yang berbeza. Itu makna yang ketiga dari sebagaimana Rasulullah mengajarkan aku surah dari Al-Quran. Kemudian makna yang keempat, ini yang terkadang kita dengar, diajarkan oleh sebahagian dari guru-guru kita. Maksud dari sebagaimana Rasulullah mengajarkan Al-Quran adalah tasyahud mesti dibaca dengan bacaan yang cantik, bacaan yang betul, sebagaimana kita membaca Al-Quran. Panjang pendeknya mesti betul.
Tasdidnya mesti betul. Yang sukun mesti sukun. Dan panjang pendeknya kena dibaca dengan betul. Itulah kenapa sejak kecil kita diajarkan untuk membaca At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Kenapa diajarkan untuk membaca dengan cantik macam itu? Alasan utamanya adalah karena adanya riwayat seperti ini. Kama yu'allimuni as-surata minal Qur'an. Artinya kita sudah sebutkan 4 maksud sebagaimana Rasulullah ajarkan aku Al-Quran. Artinya makna yang pertama, sebagaimana aku mempelajari Al-Quran, terus dari mulut Rasulullah, aku mempelajari tasyahud juga terus secara langsung dari Rasulullah. Kemudian yang kedua, sebagaimana Rasulullah SAW ajarkan ajarkan Al-Quran dengan membacakannya kepadaku, kemudian aku memperdengarkan bacaan kepada dia, demikian juga tasyahud. Rasulullah baca, aku dengar, kemudian aku baca dan Rasulullah dengar. Makna yang ketiga, sebagaimana dalam bacaan Al-Quran ada beberapa riwayat bacaan, riwayat qiraat, demikian juga tasyahud. Ada beberapa variasi bacaan tasyahud yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Dan makna yang keempat, baca tasyahud dengan cantik, dengan betul, dengan makhraj yang betul, sebagaimana kita membaca Al-Quran. Oke. Dan ini 3 perkara yang tadi kita perincikan. Ini 3 perkara yang kita perincikan tadi. Baris yang pertama dalam slide ini adalah tahiyat. Baris yang kedua, salam ke atas Nabi dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Baris yang ketiga adalah 2 kalimat syahadah. Apa yang tadi kita tulis di sini, tasyahud terdiri dari beberapa doa atau zikir. Yang pertama tahiyat, yang kedua salam ke atas Nabi dan ke atas hamba-hamba Allah yang saleh. Dan yang ketiga adalah 2 kalimat syahadah. Yang pada riwayat ini, pada riwayat Abdullah bin Mas'ud, bacaan tahiyatnya adalah At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-thayyibat. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-thayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ini yang tadi kita namakan sebagai tasyahud, terdiri dari 3 bahagian. Oke. Dan bahagian yang pertama adalah ungkapan yang kita ungkapkan untuk Allah, puji-pujian kepada Allah. At-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-thayyibat. Bahagian yang pertama adalah pujian kepada Allah. Pujian kepada Allah. Bahagian yang kedua adalah doa untuk Rasulullah dan doa untuk hamba-hamba Allah yang saleh. Bahagian yang ketiga, 2 kalimat syahadah. Pengiktirafan, pengakuan bahwa tiada Tuhan melainkan Allah dan pengakuan bahwa Muhammad adalah hamba Allah dan utusan Allah. Itu 3 isi kandungan tasyahud. Yang pertama tahiyat, itu penghormatan kepada Allah, pujian kepada Allah. Yang kedua adalah salam ataupun doa ke atas Nabi. Dan yang ketiga adalah 2 kalimat syahadah.
doa ini, doa tahiyat ini telah lama diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Doa tahiyat ini telah lama diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan doa ini telah ada, telah diamalkan oleh Rasulullah, telah diamalkan oleh para sahabat sebelum ada perintah untuk berselawat ke atas Nabi. Artinya, dalam sholat, pada generasi awal dahulu, pada generasi awal para sahabat dahulu, dalam tasyahud, mereka hanya membaca setakat ini, kemudian salam. At-tahiyatu lillah, wassalawatu wattayyibat. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian selesai dah solat, Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Atau selepas membaca tasyahud, baca doa. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini telah ada sebelum ada perintah berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Perintah berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allah turunkan dalam surah Al-Ahzab. Dan surah Al-Ahzab turun selepas peristiwa perang Ahzab, perang Khandaq. Artinya dah bertahun-tahun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat solat, di dalam solat tiada selawat ke atas Nabi. Bertahun-tahun hanya membaca tasyahud. Selepas ada perintah untuk berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, baru ada isu tentang bagaimana cara membaca selawat ke atas Nabi di dalam solat, yang hadisnya nanti kita akan kupas. Ini bacaan tasyahud, dan karena hadis ini telah diajarkan oleh Rasulullah kepada para sahabatnya sebelum ada perintah berselawat, maka di penghujung hadis ini ada perintah untuk terus berdoa. Tsumma, kemudian, liyatakhayyar, hendaklah dia memilih. Bolehlah dia memilih. Minad doa, di antara doa, a'jabahu, yang dia paling berkenan, yang dia paling suka. Fayad'u, lalu berdoalah. Artinya, para sahabat pada generasi awal dahulu, sebelum ada perintah berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, mereka akan membaca tasyahud, kemudian yang mahu berdoa, boleh berdoa, ataupun disunahkan untuk berdoa, digalakkan untuk berdoa, baru kemudian salam. Kita tengok beberapa perkara yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi berkaitan dengan tasyahud. Ini dah saya kongsikan di dalam grup WhatsApp nota ini. Apabila seseorang sampai ke bahagian akhir solat, sampai kepada bahagian akhir solat, maknanya bahagian akhir solat adalah selepas sujud yang kedua rakaat terakhir. Maksud bahagian akhir solat adalah selepas bangkit dari sujud yang kedua pada rakaat yang terakhir. Pada rakaat kedua solat subuh, selepas bangkit dari sujud yang kedua, itulah bahagian akhir dari solat. Dan apabila seseorang sampai ke bahagian akhir solat, dia perlu duduk untuk membaca tasyahud. Dia perlu duduk untuk membaca tasyahud. Duduk dan membaca tasyahud pada waktu ini adalah wajib. Duduk tasyahud pada waktu ini, pada yang kita namakan sebagai tahiyat akhir, pada rakaat terakhir, pada bagian akhir salat, adalah
wajib menurut mazhab kita, menurut mazhab Imam An-Nawawi yaitu mazhab Syafi'i, dan juga ia pandangan yang sama disebutkan oleh Imam Ahmad, artinya pandangan Imam Ahmad sama dengan pandangan Imam Asy-Syafi'i dalam perkara ini. Dan sholat tidak dianggap sah tanpa keduanya. Apa maksud tanpa keduanya? Apa maksud dua? Yang pertama duduk, dan yang kedua membaca tasyahud. Artinya membaca tasyahud tidak sah kecuali dalam keadaan duduk. Dan duduk sahaja tidak sah tanpa membaca tasyahud. Dua-dua mesti sekali. Tentu bagi sesiapa yang mampu duduk. Orang yang tidak mampu duduk dan sholat dalam keadaan berbaring, tasyahudnya akan dibaca dalam keadaan berbaring. Orang yang tak mampu duduk karena terikat kaku dalam keadaan berdiri, maka tasyahudnya dilakukan dalam keadaan berdiri. Tapi sholat yang normal, orang yang mampu untuk duduk, tasyahud wajib dilakukan dalam keadaan duduk. Dua perkaranya menjadi rukun. Duduk dan membaca tasyahud. Duduk yang kita kenal di dalam bahasa Melayu dengan ungkapan duduk tahiyat akhir adalah rukun. Membaca tahiyat akhir juga rukun. Atau duduk tasyahud akhir adalah rukun. Membaca tasyahud akhir juga rukun. Pandangan ini juga diriwayatkan daripada Al-Hasan Al-Basri, tokoh ulama tabi'in, Imam Ahmad, Ishaq bin Rahuyah, Dawud, Az-Zahiri, Ibnul Munzir turut meriwayatkan bahwa pandangan ini juga diriwayatkan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an, juga diriwayatkan daripada Al-Imam Nafi', yaitu pembantu kepada Ibnu Umar, dan juga ramai tokoh-tokoh ulama yang lain memiliki kesimpulan yang sama bahwa duduk tasyahud akhir adalah rukun. Membaca tasyahud akhir juga rukun. Berarti yang hari itu pernah kita pelajari, ini duduk tasyahud awal, ini tasyahud akhir, status ini adalah wajib atau rukun. Sedangkan tasyahud awal adalah sunnah atau tidak wajib. Tasyahud awal sunnah, tak wajib. Tasyahud akhir wajib ataupun rukun. Artinya jika seseorang sholat maghrib tanpa melakukan tasyahud awal, maka sholatnya tidak batal. Sholatnya tidak batal. Sholatnya tetap sah. Karena dia tidak meninggalkan perkara yang wajib. Sedangkan tasyahud akhir wajib dilakukan untuk menutup sholat. Artinya, jika dia duduk sahaja tanpa membaca tasyahud, kemudian Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, maka sholatnya tidak sah. Karena dia meninggalkan apa yang wajib, meninggalkan apa yang rukun dalam sholat. Jika seseorang sholat, apa sahaja sholat, kecuali sholat jenazah, contoh dia sholat tahiyatul masjid, pada rakaat yang kedua, masa dia bangkit dari sujud yang kedua,
Masa dia bangkit dari sujud yang kedua, dia mendengar telah dikumandangkan iqamah, maka dia nak segera. Baru bangkit dari sujud rakaat yang kedua, dia terus Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, tanpa membaca tasyahud. Salatnya tidak sah, karena tasyahud akhir adalah wajib, tasyahud akhir adalah rukun dalam salat. Tasyahud awal dilakukan pada rakaat yang kedua. Ini dilakukan pada rakaat akhir. Dilakukan pada rakaat kedua. Tapi di sini perlu ada catatan, dilakukan pada rakaat yang kedua pada kebanyakan salat. Kebanyakan salat seperti salat maghrib pada rakaat yang kedua, salat zuhur, salat asar, salat isya, ia dilakukan pada rakaat yang kedua. Tapi adakah mesti dilakukan pada rakaat yang kedua? Boleh dilakukan juga pada rakaat yang lain. Jawabannya, boleh jadi dilakukan pada rakaat yang lain. Sebagai contoh misalnya, Nabi SAW pernah satu malam sholat witir 9 rakaat dengan satu salam. 9 rakaat dengan satu salam. Artinya sholat rakaat pertama bangkit lagi berdiri, rakaat kedua bangkit lagi berdiri 3, 9 rakaat dengan satu malam. Nabi SAW duduk tasyahud awal pada rakaat yang ke-8 dan duduk tasyahud akhir pada rakaat yang ke-9. Duduk tasyahud awal pada rakaat yang ke-8, duduk tasyahud akhir pada rakaat yang ke-9. Dan banyak sholat malam Nabi SAW yang dilakukan dengan beberapa variasi yang berbeza, tidak satu keadaan, tidak satu bentuk. Sehingga Imam An-Nawawi membuat kesimpulan berkaitan dengan sholat malam, jika mahu membaca tasyahud awal, boleh dibaca pada rakaat yang kedua, boleh dibaca pada rakaat yang ketiga, rakaat yang kedua, kemudian rakaat yang keempat, rakaat yang ketiga, kemudian rakaat yang keenam, rakaat yang keempat, kemudian rakaat yang ke-8. Jika mahu sholat beberapa rakaat tanpa salam. Tapi dalam keadaan kita susah untuk kita mengamalkannya. Nabi pernah buat beberapa variasi bentuk sholat malam, tapi Nabi tidak galakkan untuk buat macam itu. Ketika ada sahabat Nabi tanya, Nabi ajarkan yang paling mudah. Sholatul laili masna masna. Sholat malam lah, 2 rakaat, 2 rakaat. Nabi ajarkan yang paling mudah, tapi Nabi sendiri seringkali memilih bentuk-bentuk dan variasi-variasi yang mudah bagi Nabi, susah bagi kita. Sehingga lebih utama untuk kita ambil yang paling mudah sahaja. Tapi maka kita tulis di sini, tasyahud awal dilakukan pada rakaat yang kedua pada kebanyakan sholat. Sholat maghrib, isya, zuhur, asar. Meskipun hakikatnya ada rakaat-rakaat lain yang kita boleh melakukan tasyahud awal. Khususnya
Sholat malam, sebab variasinya banyak. Sholat malam jika mahu sholat 5 rakaat dengan 1 salam. 5 rakaat dengan 1 salam. Boleh? Straight pada 4 rakaat yang pertama, kemudian rakaat yang kelima, tasyahud akhir. Itu pilihan yang pertama. Pilihan yang kedua, pada rakaat yang keempat, tasyahud awal, rakaat yang kelima, tasyahud akhir. Atau pada rakaat yang kedua, tasyahud awal, kemudian pada rakaat yang keempat, buat tasyahud awal lagi, kemudian pada rakaat yang ketiga baru tasyahud akhir. Atau ini tasyahud yang pertama, ini tasyahud yang kedua, ini tasyahud akhir. Maknanya variasinya banyak. Tapi Nabi ketika ditanya, Nabi selalu ajarkan yang paling mudah. Masna, masna, buatlah 2 rakaat. 2 rakaat salam. 2 rakaat salam. Sehingga tak perlu dipeningkan dengan kena buat tasyahud awal ke tak. Oke. Itu yang dinamakan sebagai tasyahud. Kita sambung lagi. Kemudian Imam Nawawi berkata, para ulama bersepakat untuk membaca tasyahud dengan suara yang perlahan dan dimakruhkan membacanya dengan suara yang kuat. Dimakruhkan membacanya dengan suara yang kuat. Maka Nabi SAW mengajarkan Abdullah bin Mas'ud bacaan doa tasyahud di luar sholat. Mengajarkan bacaan tasyahud di luar sholat. Tapi jika dikatakan makruh membacanya dengan suara yang kuat, ia dibolehkan pada keadaan yang kita mahu mengajarkan seseorang, anak ke, cucu ke untuk sholat, maka kita boleh membaca semua bacaan sholat dengan suara yang kuat. Itu boleh. Tapi Nabi lebih memilih untuk mengajarkan Abdullah bin Mas'ud bacaan tasyahud di luar sholat. Mengajarkannya di luar sholat. Oke. Imam An-Nawawi berkata, Imam Asy-Syafi'i dan para sahabat kami bersepakat digalakkan membaca doa selepas tasyahud dan selawat ke atas Nabi sebelum salam. Artinya, kenapa dalam riwayat tadi tiada selawat ke atas Nabi? Bacaan tasyahud terus doa. Bacaan tasyahud terus doa. Mana selawat ke atas Nabinya? Perlu kita ketahui bahwa Abdullah bin Mas'ud menceritakan apa yang dulu awal-awal diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang pada awal dahulu dalam sholat tiada selawat ke atas Nabi. Pada permulaan dahulu dalam sholat tiada selawat ke atas Nabi. Selawat ke atas Nabi baru diperintahkan selepas diturunkan surah Al-Ahzab dan peristiwanya terjadi mungkin 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun selepas Rasulullah SAW hijrah. Artinya perintah untuk berselawat ke atas Nabi SAW sama ada mungkin 6 ke 7 ke 8 tahun selepas Nabi SAW hijrah ke Madinah. Sedangkan tasyahud telah diajarkan oleh Nabi SAW sejak awal lagi. Maka Abdullah bin Mas'ud sampaikan apa yang awal dahulu. Dulu Rasulullah ajarkan aku, kata Abdullah bin Mas'ud. Dulu Rasulullah ajarkan aku membaca tasyahud di dalam solat sebagaimana diajarkan aku membaca surah dalam Al-Quran. Diajarkan aku untuk membaca At-Tahiyyatu Lillah Wassalawatu Wattayyibat. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Kemudian Nabi mengatakan, summa liyatakhayyar minad du'a'i a'jabahu fayad'u, a'jabahu ilaihi fayad'u. Kemudian pilihlah mana-mana doa yang dia berkenan, kemudian doalah. Maka kesimpulan yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi di sini adalah tentunya selepas ada perintah untuk berselawat ke atas Nabi, maka susunannya yang pertama adalah tasyahud, yang kedua adalah selawat ke atas Nabi, kemudian doa, salam. Tasyahud, selawat, doa, salam. Artinya selepas tasyahud, selawat ke atas Nabi, disunahkan untuk membaca doa sebelum salam. Sehingga kita kenal doa itu sebagai doa sebelum salam. Padahal hakikatnya doa selepas tasyahud. Dulu awalnya dibaca selepas tasyahud karena dahulu tak ada lagi selawat ke atas Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Oke. Imam Syafi'i dan para sahabat kami mengatakan boleh berdoa dengan apa sahaja doa yang dikehendaki. Sama ada perkara dunia atau akhirat, tapi urusan akhirat adalah lebih utama. Kenapa Imam Syafi'i membuat kesimpulan, boleh doa dengan doa apa sahaja? Jawabannya, sebab itu yang Nabi katakan, "Tsumma liyatakhayyar minad du'a'i a'jabahu ilaihi fayad'u." Kemudian hendaklah dia memilih mana-mana doa yang dia berkenan, mana-mana doa yang dia suka, dan berdoalah. Sama ada kebaikan dunia, kebaikan akhirat, tapi kebaikan akhirat adalah lebih utama. Kemudian disambung lagi, dan boleh membaca doa-doa yang diriwayatkan untuk dibaca dalam keadaan ini, artinya doa yang khusus. Doa yang khusus ini misalnya, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr. Itu doa yang memang khusus Nabi ajarkan untuk dibaca pada keadaan ini. Dan juga boleh membaca doa-doa yang diriwayatkan dalam keadaan yang lain. Boleh membaca doa yang diriwayatkan pada keadaan yang lain. Contohnya, doa untuk kebaikan ibu bapak, doa ampunan, doa Rabbana atina fid dunya hasanah, boleh juga dibaca meskipun doa tersebut diturunkan berkaitan dengan keadaan yang lain. Selagi doa tersebut tidak berkaitan dengan keadaan tertentu sahaja yang tidak patut dibaca pada keadaan yang lain. Contohnya doa masuk tandas. Doa masuk tandas tak cantik untuk dibaca di sini karena tidak sesuai dengan keadaannya. Doa masuk pasar tak cantik untuk dibaca di sini. Nanti doa masuk pasar yang maksudnya ya Allah, aku minta kebaikan padamu pada pasar ini. Aku berlindung kepadamu dari keburukan yang ada di pasar ini. Maknanya doa tersebut berkaitan dengan kita masuk ke dalam pasar, tidak cantik jika dibaca pada tahiyat akhir sebelum salam. Bahkan dibolehkan juga berdoa dengan doa yang bukan diriwayatkan daripada Nabi. Apa maksudnya? Karena Nabi mengatakan, pilihlah apa-apa doa yang engkau berkenan, lalu bacalah. Maka jika itu adalah benda yang bermaksud kita meminta kepada Allah kebaikan dunia, kebaikan akhirat, maka ia boleh dibaca di dalam keadaan tadi. Dan tidak ada perbezaan doa ini digalakkan sama ada untuk imam, makmum, munfarid. Orang yang sholat seorang diri digalakkan untuk membaca doa sebelum salam. Imam digalakkan untuk membaca doa sebelum salam. Makmum digalakkan untuk membaca doa sebelum salam.
Perbezaannya adalah imam tidak digalakkan membaca doa yang panjang-panjang. Sebab dia bertanggung jawab untuk meringankan sholat makmum. Jika dia sholat seorang diri, maka dia boleh membaca doa yang panjang. Sedangkan imam, bayangkan, sholat berjamaah, imam duduk 15 menit, 20 menit, 30 menit, membaca doa sebelum salam. Tentu menyusahkan makmum yang lain, terutama makmum yang masbuk. Dan kalau datang lambat, duduk tahiyat akhir, imam baca doa yang panjang. Artinya doa digalakkan, imam, makmum, munfarid, semua digalakkan. Tapi ada pengkhususan dalam isu ini, imam tidak digalakkan membaca doa yang panjang. Sebab Nabi SAW mengatakan apabila kamu sholat menjadi imam bagi orang ramai, hendaklah dia meringankan. Idza amma ahadukum an-nasa falyukhaffif. Apabila salah seorang dari kamu memimpin sholat untuk orang ramai, maka ringankanlah. Tapi tetap imam disunahkan untuk membaca doa sebelum salam, tapi baca yang ringan saja. Sedangkan makmum boleh baca doa yang panjang. Apa maksudnya makmum boleh membaca doa yang panjang, sedangkan imam hanya boleh baca yang pendek? Artinya lepas imam salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, makmum masih boleh sambung bacaan doa. Sampai bacaan doa dia selesai baru salam. Imam dah salam, makmum masih sambung sholat dia. Boleh ke tak? Boleh. Kenapa? Sebab dengan imam mengucapkan salam, dah terputus jamaah. Sekarang dia sholat sendiri. Imam dah habis sholat, sekarang dia sholat sendiri. Sambung sholat sendiri. Maka dia boleh membaca doa yang panjang. Oke, kita masuk kepada hadis yang kedua. Ini yang menceritakan tentang selawat. Artinya hadis ini dah mesti peristiwanya terjadi selepas diturunkan surah Al-Ahzab. Daripada Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu an, dia berkata, kharaja alaina nabi. Nabi keluar kepada kami. Nabi keluar kepada kami. Maksudnya, Nabi keluar dari rumah, pergi kepada para sahabatnya yang tengah berhimpun. Sama ada mereka duduk tak jauh dari rumah Nabi SAW atau jauh dari rumah Rasulullah SAW. Atau boleh juga bermaksud Nabi keluar dari masjid, pergi berjumpa dengan para sahabatnya. Kharaja alaina. Nabi keluar berjumpa dengan kami. Sepada keluar dari rumah, pergi ke rumah para sahabatnya, atau keluar dari masjid, pergi ke tempat para sahabatnya yang tengah duduk. Lalu kami berkata, artinya selepas mereka dah duduk lama dengan Rasulullah di tempat itu, kemudian lalu kami berkata, qad arafna kaifa nusallimu alaik. Kami telah mengetahui bagaimana cara memberikan salam kepadamu. Seperti yang tadi disebutkan, Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa kaifa nusalli alaik? Maka bagaimana pula cara kami berselawat ke atasmu? Ini menunjukkan apa yang tadi kita sebutkan, bahwa doa tasyahud telah lama diajarkan oleh Nabi, para sahabat dah hafal, dah mengamalkannya. Sedangkan surah Al-Ahzab turun belakangan dan di dalamnya ada perintah untuk berselawat ke atas Nabi, dan mereka tahu untuk mereka faham cara melaksanakan apa yang Allah perintahkan, mereka perlu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qulu," ucapkanlah,
katakanlah, bacalah. Ini yang, maaf, sebelum kita sebutkan lafaz selawatnya. Maksud dari riwayat ini, Allah telah memerintahkan kita dengan firman-Nya, Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wasallimu taslima. Surah Al-Ahzab ayat 56. Ayat yang berbunyi, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allah berselawat ke atas Nabi, Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya dan ucapkanlah salam dengan sempurna, dengan sebaik-baiknya. Maka para sahabat mengatakan kepada Rasulullah, kami dah tahu cara mengucapkan salam, sebab dah bertahun-tahun kami amalkan, dah bertahun-tahun Nabi ajarkan, dan boleh jadi ia telah diajarkan oleh Nabi SAW sejak di Mekah lagi. Sebab Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi yang berasal dari Mekah, maka bagaimana kami melafazkan selawat itu? Di antara pengajaran dari ucapan sahabat tadi adalah, ini menunjukkan bahwa sesiapa yang diperintahkan untuk melakukan sesuatu, tapi tidak memahami apa yang dimaksudkan dengan dari perintah tersebut, hendaklah dia bertanya mengenainya supaya dia mengetahui apa yang perlu dia buat. Allah perintahkan untuk berselawat, dan para sahabat tak tahu lagi apa itu selawat ke atas Nabi. Sebab bagi mereka itu adalah satu perkara yang baharu, satu maklumat baharu, satu perintah baharu, yang pada ketika itu mereka tak tahu lagi cara berselawat ke atas Nabi. Maka Nabi SAW mengajarkan, dan kita semua tahu bahwa riwayat tentang selawat ke atas Nabi pun banyak. Ini salah satunya. Ini salah satunya di antara yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Lafaznya adalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Jika tuan-tuan dan puan-puan perasan bahwa ini lafaz selawat yang selalu saya baca di awal kelas. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ini lafaz selawatnya. Ada sedikit berbeza dengan apa yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu riwayat yang lafaz selawatnya lebih panjang, maka banyak ulama yang menggalakkan untuk membaca yang lebih panjang itu. Tapi ini pun salah satu cara lafaz selawat yang Nabi ajarkan kepada para sahabatnya. Di sini ada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ali Muhammad, keluarga Muhammadiyah Allah, selawatlah ke atas Muhammad dan keluarga Muhammad. Ada beberapa pandangan ulama berkaitan dengan maksud Ali Muhammad. Ada yang berpandangan maksud Ali Muhammad adalah semua pengikut Nabi Muhammad. Semua pengikut Nabi Muhammad. Ada yang berpandangan bahwa maksud dari Ali Muhammad adalah
keluarga dekat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, istri, anak, cucu. Istri, anak, cucu. Ada yang mengatakan Ali Muhammad adalah orang-orang yang ada ikatan kerabat dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu sekurang-kurangnya 3 tafsiran untuk perkataan Ali Muhammad. Yang pertama, semua pengikut. Yang kedua adalah istri, anak, cucu. Yang ketiga, orang-orang Islam yang ada ikatan kerabat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian, kama sallaita ala ali Ibrahim, sebagaimana engkau telah berselawat ke atas keluarga Ibrahim. Kenapa kita berselawat ke atas keluarga Muhammad? Agar Allah berikan selawat yang sama seperti yang Allah telah berikan kepada keluarga Ibrahim. Apa beza antara keluarga Muhammad dengan keluarga Ibrahim? Bukankah ini keluarga dan itu keluarga? Jawabannya adalah keluarga Muhammad dengan semua makna yang tadi kita sebut, sama ada pengikut atau istri, anak, cucu, atau kaum kerabat, tiada satupun di antara mereka nabi selain Nabi Muhammad. Sedangkan Ibrahim, keluarga dia banyak yang nabi. Ibrahim, anak dia nabi, cucu dia nabi, cucu-cucu-cucunya banyak nabi. Maka darjah mereka lebih mulia dibandingkan dengan darjah keluarga Muhammad. Sama ada keluarga kita maksudkan adalah pengikut Nabi Muhammad. Sebab keluarga Ibrahim banyak nabi. Jika kita ambil saja satu nabi, Nabi Ishak. Darjah dia lebih mulia dari semua umat Nabi Muhammad SAW. Sebab dia nabi. Umat Nabi Muhammad sama ada kaum kerabat ataupun anak cucu Nabi Muhammad, tiada seorang pun di antara mereka yang nabi. Maka ketika kita berdoa, semoga keluarga Muhammad sama ada dengan makna semua pengikut Nabi Muhammad dapat selawat, dapat kebaikan seperti yang didapat oleh keluarga Ibrahim. Sebab nilai keluarga Ibrahim banyak di antara mereka yang nabi, maknanya manusia-manusia yang sangat mulia. Sedangkan Ali Muhammad dengan manapun makna yang kita sebutkan, tiada di antara mereka yang mencapai kemuliaannya seperti kemuliaan yang dicapai oleh keluarga Ibrahim. Hanya Muhammad saja yang nabi. Sedangkan Ibrahim, anak dia nabi, cucu dia nabi, keturunan dia pun banyak yang nabi. Itulah kenapa sebagaimana engkau telah berselawat ke atas keluarga Ibrahim. Artinya kebaikan yang Allah berikan kepada keluarga Ibrahim besar. Dan kita berdoa agar ya Allah berikanlah kebaikan yang besar sebagaimana kebaikan yang engkau telah berikan kepada keluarga Ibrahim. Bukan kebaikan dilantik menjadi nabi, tapi kebaikan ampunan, kebaikan darjah yang tinggi di dalam surga, itu yang diminta. Dan berkatilah Muhammad dan keluarga Muhammad sebagaimana engkau telah memberkati keluarga Ibrahim, sesungguhnya engkau maha terpuji dan maha mulia. Sama. Oke. Selawat ke atas Nabi dalam tasyahud akhir adalah fardu. Selawat ke atas Nabi dalam tasyahud akhir adalah fardu tanpa ada perbedaan pandangan di antara kami. Di antara kami di sini maksudnya adalah di dalam mazhab Syafi'i tidak ada perbedaan pandangan bahwa membaca selawat ke atas Nabi dalam tasyahud akhir adalah fardu. Sedangkan dalam tasyahud awal tidak wajib. Jika pada tasyahud awal
Kita hanya membaca setakat At-tahiyyatul mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selesai. Itu yang dinamakan sebagai tasyahud awal. Sedangkan dalam tasyahud akhir wajib membaca selawat ke atas, wajib membaca selawat ke atas Nabi. Oke. Dalam selawat ada wabarik, meminta keberkatan. Pada pada ucapan salam pun tadi ada. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakah adalah bertambahnya kebaikan dan kemuliaan. Maksud dari keberkatan adalah bertambahnya kebaikan dan kemuliaan. Ada juga yang mengatakan bahwa keberkatan maksudnya adalah keteguhan dalam kebaikan dan kemuliaan. Artinya orang yang kebaikannya bertambah, berarti hidupnya berkat. Atau orang yang teguh, istiqomah dalam kebaikan, berarti hidupnya berkat. Keberkatan boleh jadi bertambah atau istiqomah. Ada juga yang mengatakan ia bermaksud suci dan bersih dari segala keburukan. Jadi jika kehidupan kita semakin lama semakin kurang keburukan, semakin kurang dosa, semakin sedikit perkara-perkara yang buruk, itu maknanya hidup yang berkat. Jika semakin lama semakin banyak melakukan dosa dan kesalahan, maka itu yang dinamakan kurang berkat. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini dua hadis yang kita pelajari berkaitan dengan tasyahud dan selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Oke, ada soalan, Mon? Enggak. Selepas baca selawat Nabi, Oke. lepas tu kita tak baca doa boleh? Oke. Ini tasyahud akhir. Susunan dia, yang pertama tadi kita sebut tahiyat. Yang kedua adalah salam ke atas Nabi. Dan hamba Allah yang saleh. Dan yang ketiga, dua kalimat syahadah. Ini satu package. Ini satu package. Ini satu package, dia wajib atau rukun. Kemudian bagian yang kedua adalah salawat ke atas Nabi. Ini wajib atau rukun sama. Dalam isu ini, wajib dan rukun adalah sama. Wajib, rukun ataupun fardu. Fardu, wajib, rukun sama. Wajib, rukun, fardu sama. Kemudian yang ketiga adalah membaca doa. Membaca doa. Ini yang kita namakan tadi sebagai doa sebelum salam. Ini hukum dia adalah sunnah sahaja. Dan yang keempat adalah salam. Salam sama, wajib atau rukun.
Artinya jika seseorang sholat dengan ringkas, selepas membaca selawat, innaka hamidum majid, terus assalamualaikum warahmatullah, berarti dia tinggalkan satu sunnah. Dan dia adalah sunnah yang mudah untuk diamalkan karena variasi bacaan doanya tidak terhad. Nabi katakan, yatakhayyar minad du'a'i a'jabahu ilaihi. Pilih doa yang dia berkenan. Pilih doa yang dia suka. Pilih doa yang dia suka. Berarti doa yang kita suka boleh panjang, boleh pendek. Semua doa yang kita hafal. Jika tak hafal apa-apa doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ulang-ulang bacaan itu, kemudian Assalamualaikum warahmatullah. Awak ke atas Nabi itu, Hmm? Ustaz baca yang habis 95 sampai Hamidul Majid. Betul? Macam mana kalau kita baca yang tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Oke. Membaca selawat ke atas Nabi SAW, tadi kita sebutkan wajib dan rukun. Dan yang menjadi wajib sekurang-kurangnya adalah membaca Allahumma salli ala Muhammad. Titik. Ini maksudnya kadar minimal yang wajib. Jika seseorang sholat dalam keadaan perut dah sakit, dibimbangkan batal, maka dibaca Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Terus segera lari masuk tandas. Berarti sholat tadi dikira sebagai sholat yang dah sah. Itu maksud kadar yang paling sedikit. Kenapa ini dinamakan sebagai kadar yang paling sedikit? Sebab pada riwayat-riwayat selawat ke atas Nabi SAW, ini lafaz yang menyatukan keseluruhan riwayat-riwayat itu. Sedangkan tambahan yang lainnya itu berbeza. Maka disimpulkan pada apa yang sama, itulah standar asal. Pada apa yang berbeza, itu adalah variasi yang artinya variasi yang tidak rukun. Kurang-kurangnya membaca ini. Bila masa kita hanya membaca seperti ini, yang pertama, orang yang belum lagi hafal. Yang kedua, orang yang memang terdesak nak segera menghabiskan sholat. Dalam keadaan normal, sangat tidak digalakkan, dimakruhkan untuk sholat setiap hari hanya membaca Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu terkadang tarawih, nak laju sangat. Ya. Laju sangat dalam sholat tarawih, tak ada nilai yang besar, sebab makna tarawih adalah santai. Makna tarawih adalah rehat. Makna tarawih adalah tidak tergesa-gesa. Jika tergesa-gesa, dia bukan tarawih, dia nama tasarruf. Nanti berlumba-lumba, bersegera-segera, laju-laju, bukan rehat-rehat. Dia dinamakan tarawih sebab sholatnya dilakukan dengan santai, dengan bacaan yang panjang, dengan doa yang panjang dalam ruku, dalam sujud. Rehatnya pun panjang. Itulah dinamakan tarawih. Oke. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ada soalan? Doa sebelum salam, only that specific doa, the protection from four things to only, ataupun boleh doa. Oke, saya paham soalannya. Soalan yang pertama, dalam tasyahud awal, yang dinamakan tasyahud awal, ia
sehingga selawat ke atas Nabi, sehingga 2 kalimat syahadah. Jika kita tengok nota nih, hadis nih, maaf, ini tasyahud awal. Tidak masuk di dalam tasyahud awal perintah untuk berselawat ke atas Nabi. Artinya, membaca selawat ke atas Nabi dalam tasyahud awal dibolehkan atau digalakkan atau disunahkan. Yang dituntut adalah 3 ini. Tahiyat, salam ke atas Nabi, dan hamba-hamba Allah yang soleh. Kemudian 2 kalimat syahadah. Jadi dalam rakaat yang kedua, tasyahud awal ini yang mesti dibaca. Ini yang mesti dibaca ataupun ini yang dituntut untuk dibaca. Selawat ke atas Nabi pada tasyahud awal dalam mazhab Syafi'i sendiri ada perselisihan, sebahagian menggalakkannya dan sebahagian tidak. Sedangkan ini tak ada perbezaan pandangan bahwa ini yang dituntut. Itu pada tasyahud awal. Kemudian soalan kedua, doa sebelum salam, kaidahnya adalah hadis ini. Summa liyatakhayyar minad du'a'i ajabahu ilaih. Pilih mana-mana doa yang kita berkenan. Contohnya, kita hafal satu doa yang cantik, dan doa tersebut adalah doa yang umum, tidak berkaitan dengan keadaan tertentu sahaja. Maka boleh kita baca sebelum salam. Contoh doa yang tak boleh dibaca sebelum salam, doa masuk tandas dia berkaitan dengan keadaan tertentu, doa sebelum melakukan hubungan suami istri, kita baca di sini, tapi doa kebaikan untuk ibu bapa, doa kesembuhan untuk orang yang sakit, doa meminta ilmu, doa meminta rizki, boleh dibaca. Artinya jika kita hafal doa untuk kedua ibu bapa, Rabbana rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bolehkah dibaca sebelum salam? Boleh. Mana dalil yang menunjukkan dia boleh? Nabi mengatakan, pilihlah apa-apa doa yang dia suka. Sebab Nabi memberikan kelapangan dan keluasan, itu kita kena simpulkan bahwa tiada sesiapa yang berhak untuk menghadkannya pada 4 bacaan doa saja. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, wa min azabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ini doa yang cantik, ini doa di antara doa yang sangat utama untuk kita baca pada keadaan itu, tapi boleh baca doa yang lain. Ada sahabat yang ditanya oleh Nabi SAW apa doa yang dia baca di dalam sholat. Sahabat menjawab, saya meminta surga dan meminta agar dijauhkan dari neraka. Kemudian sahabat itu mengatakan, saya tak pandai baca doa berkomat kamit macam Rasulullah. Artinya dia merasa bahwa saya tak pandai, saya tak hafal doa yang panjang seperti yang dibaca oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah SAW menjawab kepada sahabat itu, kami pun pusing-pusing dekat situ juga, artinya meminta surga dan meminta perlindungan kepada Allah dari neraka. Artinya sahabat tadi dia mengatakan, saya tak hafal doa panjang yang Rasulullah baca. Saya baca ini. Apa yang dibaca? Saya minta surga, saya minta perlindungan dari neraka. Apa yang dibaca dia tak sebut. Tapi kita boleh faham bahwa dia meminta surga dan meminta perlindungan kepada Allah dari neraka. Sama ada dia membaca Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar, atau lafaz yang lain, dia tak sebut apa lafaz yang dia baca, tapi dia katakan, aku minta kepada Allah surga dan aku berlindung kepadanya dari neraka. Maka bolehlah memilih doa yang disukai. Itu jawaban dari Nabi SAW.
wasallam, dan kefahaman kita tadi bahwa kita boleh hafalkan apa-apa doa yang kita rasa sangat berkaitan dengan kehidupan kita, dengan keluarga kita mungkin, dengan keadaan kita, ada ahli keluarga yang sakit ke, atau sentiasa mendoakan ibu bapa yang telah meninggal dunia, boleh dibaca di dalam sebelum salam ini. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran, itu yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.